لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, kouma dir nou, ser frer, ser, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Sertennman, dan zot bann listwar, ibra, ena bann leson, لأولي الألباب, pou bann doue lintelizans. Dan ki bann listwar, ser frer, ser, si Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li dan Koran, fodre se bann listwar ki mansione dan Koran. Bann listwar ki ena dan Koran, li kapav vinn depi bann ki ti ant bann profet, vedir ant lexistans de bann profet, ou li kapav vinn depi bann profet, ou li kapav vinn depi bann personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek zot. Lexanp de Luqman. Luqman, li pa ti enn profet. Allah subhanahu wa ta'ala, par sazes ki finn donn li, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre so etap li avek so garson dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala apel enn soura par so nom. Parey koumsa mem, kan nou get bann Bani Israil, ena parmi zot pa ti ena okenn profet dan zot lepok, me evennman ki finn arive, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li. Plis ankor, ser frer, ser, kan li vinn depi lavi enn profet. Kan li vinn depi lavi enn profet, exsepte ki pou ena boukou lexanp ladan. Malerezman, azordi, mwa, mo panse, be ou kone, letan ou lir Koran, ou retrouv mem listwar repete. Lexanp de Adam alayhis salam, dan set plas, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn so listwar, wi, dan set plas, me set diferan fason. Pran depi lakreasion Adam alayhis salam ziska li vinn lor later, pa enn sel plas repet tou, li ale mem koumsa. Ena bout par bout ki vini, lor etap ki vini dan tel soura ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, par li adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, تلك الأنباء. Sa bann listwar la, o Muhammad, nou pe rakont twa li, لنثبت به فؤادك, afin ki nou tini to leker ferm. Sa bann listwar la, sa bann profet la, zot bann listwar, ser frer, ser, pa fer pou fer kestion kwi sa. Wi, nou ansegn enn zanfan depi tipti, me selman se pa sa lebi. Lebi se ki ena bann listwar ladan, ena bann leson ladan, ki pou et servi ziska soley lev dan lwes. Pou ninport ki dimoun, a ninport ki moman, dan ninport ki pei ki li ete, ena bann leson pou li ladan. Ser frer, ser, rapel ki avek nou, se enn de bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn onor li par mansionn, wi, so listwar dan Koran, me finn onor li lor later par fer li vinn enn lerwa. Enn lerwa. Azordi, mo ena tandans panse, vedir enn dimoun ki ena kas, li pa gagn drwa enn dimoun ki dan din. Zis bann pov ki bann dimoun ki pou ador Allah. Fos. Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn kalite. Nouh alayhis salam, sak profet finn donn enn kalite, ziska ki nou ariv lor Daoud alayhis salam. Li ti enn lerwa, ser frer. Dan enn lerwa, so garson ki pou vini? Enn prins. Ou imazinn ou si nou pe koz lerwa avek prins. Ou kapav panse ki dimoun nou pou al koze, nou pe koz bann profet d'Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir zot pou pas le mesaz. Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Naml, kan li pe koz konsernan sa garson la avek so papa, li dir, "Wa laqad atayna Daouda wa Sulaymana ilma." Sertennman nou finn donn Daoud alayhi salam ek Suleyman alayhi salam lakonesans. Wa qala, lede, papa garson dir, "Alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihil mu'minin." Tou grander, tou eloz pou Allah, selwi ki finn prefer nou lor bann lezot krwayan ki ti ena parmi so bann serviter. Ser frer, ser, nou pe koz listwar kom rapel de enn profet ki ti enn lerwa. So garson vinn profet, vinn enn lerwa. Kouma? Zis ayat ki vinn apre dan Sourah 27. Apartir ayat 15, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa waritha Sulaymanu Daoud." Nou get sa bout la bien. "Wa waritha Sulaymanu Daoud." Suleyman alayhi salam, li erit depi so papa, Daoud alayhi salam. Li erit depi li. Ki li pou erit depi li? Get ki li pou erit depi li la. Parski si mo pran li direkteman, literalman kouma li ete, vedir, be, si li lerwa, sa ki li kite vinn pou so garson. Sa enn fason ki mwa, mo konpran. Me selman, ser frer, ser, etap kontigne, Allah subhanahu wa ta'ala donn Suleyman alayhi salam enn bann kalite ki limem li rekonet. Allah subhanahu wa ta'ala allamnahu, li finn ansegn li, Suleyman alayhi salam, mantiqa at-tayr. Sa ki zwazo koze, li konpran. Allah subhanahu wa ta'ala donn li le kontrol divan. Allah subhanahu wa ta'ala donn li kontrol bann djinn. Ser frer, ser, mo pe konpran ki pe arive la. Ou sa bann zwazo koze, enn dimoun pou konpran. Kone azordi, ou kone ki'nn ariv mwa? Kan mo pe dir, "Rabbi zidni ilma", o mo Rab, ogmant mo konesans. Mo pe krwar Allah pou dir, konpran zis ayat Koran, konpran zis hadith. Vedir mo pou konn ankor soura par ker, mo pou konn ankor hadith par ker. Sa mwa ki konpran koumsa. Pran li depi le debi aster. Nouh alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala revel ver li pou aranz enn bato. Li aranz enn bato, ki kalite bato li aranze? Li aranz enn bato ki sa lemond la antie inonde, zis sa ki lor so bato sape. O Nouh alayhi salam, kestion ki nou poz twa, kan to'nn al lekol naval twa, kouma to kone kouma aranz bato? Kisa ki'nn ansegn li kouma aranz bato? Allah. Allah. Konesans Allah sa, ser frer. Youssouf alayhi salam, li dan so lakaz, so bann frer met li dan enn pwi. Li sot dan pwi, li et vandi kom enn esklav. Li sot dan lesklavaz, li vinn enn servant dan enn lakaz, li et akize, li rant dan prizon. Li sot dan prizon, li dir avek lerwa, "Ij'alni ala khazainil ard, inni hafizun alim." Fer mwa kontrol Lezip, mo ena konesans lor la. Li kontrol Lezip pandan 7 an. Li donn bann la manze, li ramase. Prosenn 7 lane, li donn bann la e li donn bann pei avwazinan. O Youssouf alayhi salam, kot to'nn aprann management twa? To'nn fer dan prizon twa, to'nn pas dan pwi twa. Azordi, kan koz konesans Allah, ser frer, ser, mo panse zis namaz, roza, zakat, haj. Be dan filier ki mo ete, mo enn kontab, mo enn inzenier, kisannla ki pli konn sa? Se pa Allah? Se pa Allah ki konn tousala? Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li montre nou sa? Kan li dir, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Lor sak dimoun ki ena konesans, ena enn ki pli kone ki li lao. Mazinn sa bien, ser frer. Azordi, mwa, mo ankor lor premie stad, mo supervisor, ena manager la lor li. Manager la, ena enn general manager lor li. Li monte mem ziska li vinn lor kisannla ki ena plis konesans. Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Azordi, mo etone kan mo trouv enn sel kiksoz dan mo lame, limem mo computer, limem mo telefonn, limem sef tou, limem, mo etone, get bann la ki'nn invante, hein. Mo pa etone, selwi ki'nn kre sa insan ki'nn invant sa. Mo pa etone avek lot la. Sa mo pa etone, ser frer. Mo etone ar insan sa ki'nn kre. Mo limit konesans Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, kan mo get mo travay, mo profesion, mo enn chartered accountant, mo enn ninport ki profesion, mo pe panse, be, Allah konn debit kredit. Kan to pe krwar? Parski premie ki ena sa enn debit kredit, wallah, pena dout, sa li vinn depi twa sa. Sinon, insan kouma ti pou konn sa? Sinon, insan kouma ti pou konn sa? Donk, dan domenn ki mo ete, si mo anvi aprann, Sir Prezidan, avek kisannla mo lev lame, mo dimande? Avek twa, wallah. Avek twa. Parski isi, li pe montre nou a ki nivo li kapav ansegn enn dimoun. Sa ki nou, nou kapav trouv li initil, me ki itilite li konpran langaz zwazo? Ki itilite? Pe montre nou kapasite Allah. Kan li anvi ansegn enn kikenn, li ansegn li, ser frer. Li ansegn li. Kan li anvi fer enn kikenn konpran kiksoz, e kouma li vini? Suleyman alayhi salam pe panse. Dan ayat 19, ser frer, ser, enn group fourmi anba. Enn la ladan dir, "Ya ayyatuhan namlu, udkhulu masakinakum." O bann fourmi, rant dan zot lakaz. Atansion, Suleyman avek so group larme kraz zot, wa hum la yash'urun, zot pa santi. Kan ena enn fourmi, mete koze ete, mete kan zot krwaze, zot touse la. Kone zot koze la? Ki kalite sa fourmi la inn koze? Ki langaz? Ki kalite ot, for, Suleyman alayhi salam tann sa fourmi la inn dir sa parol la? Wallah, be ki to'nn ansegn li alor? Wallah, be ki to'nn ansegn li? Wallah, be si to anvi ansegn mwa azordi, kisannla kapav bar mwa? Kisannla kapav bar mwa? Wallah, langaz fourmi li pe konpran. Fatabassama dahikan, li riye. Li riye, li konpran ki fourmi la inn dir. Ser frer, ser, pou mo konpran, azordi mem mwa, mwa, lafiy, ladam, kan mo pe kwi, ki nou pe krwar Allah pa kone, ha? Kone kouma nou dir, nou limit kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Mwa, mo pe krwar mwa pli bon bann dari, mwa ki ekrir liv reset, mwa premie la. To pe fer erer. To pe fer erer selman. Parski sa lom la konn plis ki twa. Donk, si kan to pe kwi, to pe dir, "O Allah, ed mwa fer kiksoz bien." Parski twa ki konn pli bien ki kouma kwi. Ser frer, ser, kot nou ete alor? Azordi, kan mo get timetable mo zanfan, mo get tou sa size la, inn azout size antreprener, mo pa kone sa, mo tande sa size la. Me Allah ti deza kone li. Allah ti deza kone li. Retourn ver Allah. Nou trouv nanye etonan lor later. Suleyman alayhi salam, letan li riye, ser frer, ser, dan sa moman la, li dir, "Rabbi, awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardawnahu wa adkhilni bi rahmatika ibadaka salihin." Get sa kat fraz ki li dir la. Rabbi awzi'ni, wallah, met dan mwa, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, pou mo remersie twa pou bann faver ki to'nn fer lor mwa. Wa ala walidayya, lor mo de paran, mama, papa. Wa an a'mala saliha, pou mo fer bann bon aksion, tardahu, sa ki twa to satisfe selman. Wa adkhilni bi rahmatika, par to pitie, met mwa parmi to bann bon serviter. Kat fraz li dir, ser frer. Kat fraz ki enn, li vinn enn devwar lor nou, inshallah, ser frer, ser. Pa kouma ou sot jouma, demin pou la mo get sa devwar la. Non, non, non. Pa aprann par lemosion. Aprann par konviksion. Konpran kifer mo bizin aprann sa dua la. Parski li anglob konbien kiksoz ladan. Li anglob konbien kiksoz ladan. Nou koumanse, ser frer, ser, kan nou get sa garson la, kan pe fer sa dua la. Ou kone kifer? So papa ki ti ete enn lerwa. Li apel enn lerwa. Enn lerwa, premie kiksoz ki pou vini, li dan hal. Li pena fer nanye sa. Erer. Kan nou pe koz enn lerwa, nou pe dir, "Me sa, li ena tou sa." Wi, li kapav ena tou. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer roza, se roza de Daoud alayhi salam. Li ena lerwa la, la. So roza mem meyer lor sa later la. Li gard enn zour, li kit enn zour. Li gard enn zour, li kit enn zour. Ou imazinn ou, li enn lerwa. Li ankor pe gard roza pou Allah. Mwa, enn tigit bonis mo'nn gagne anplis pou desam, ha. Mo fini elwagne ek Allah. La, premie, mo dir, ariv lefin, pe koumans roul lor zant, ena ki vinn, oh la, zafer pa bon, la, travay pe tonbe. Enn ti kas anplis mo gagne, mo elwagne avek Allah, mwa. Sa ki mo viv la. Laba, li enn lerwa. Li ankor pe gard roza, li kit enn zour. Li gard enn zour, li kit enn zour. Me to enn lerwa, to'nn gagn dounia, to enn profet, to'nn gagn axirat, to ankor pe rann twa koumsa. Wi, ser frer, se sa nou realite. Ariv sa ki ariv, mo res enn serviter Allah. Mo res enn serviter Allah. Li enn lerwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer travay, se travay ki ou fer avek ou de lame. Wa kana Daoud alayhi salam yakulu bi yadihi. Daoud alayhi salam, sa lerwa la, li ti pe manz kiksoz ki li fer avek so lame. Vedir li travay pey li, li al, li manze. Ser frer, se ti enn lerwa sa. Li ti enn lerwa, selman li pa pez bouton. Li pa gard remote dan so pos. Mwa, lasiet ki mo fini manze pou mwa al met dan levie, mo poz lor latab mwa. Me mo travay, mo lamem, ki mwa lakaz ou pe dir mwa met dan levie la. Ou pe tande ki ou pe dir, sa mwa sa. Laba li enn lerwa, li ankor pe travay, li gagn sa kas la, li al aste, li enn lerwa, ser frer. Sa leson la ki Allah pe montre nou, non? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, wa waritha Sulaymanu Daoud, la aster so garson gagn so leritaz. Ki leritaz? Kas? Kas ki zot pou fer? Ki profet ki nou kone, wi, Allah donn zot faver, me selman ki atase ar dounia, pa existe, ser frer. Parski antan ki enn profet, li kone pli bien ki nou ankor, ki li bizin ale. Kan pe dir nou li erit depi so papa, se sa bann kalite la sa. Sa ki li erite. Pou mwa konpran, azordi kan mo'nn ariv 60 an, 55 an, kan mo tann dir, mo pou al fer mize, gete ki leritaz mo'nn kite pou mo garson. Non, me mo'nn kit enn later pou zot, mo'nn fini dir zot anba pou ti frer la, lao pou gran ser la, pou zot pa lager. An, sa ki to pe kite. Sa ki to pe kite. To pa pe krwar ki to janaza ankor dan lakaz, zot kapav pe lager lot kote lasam. Sa leritaz la ki to'nn kite. Kan mo pou kit enn leritaz, ki kan mo garson pe desann mwa dan kabar, li debout kot mo kabar, li kapav dir, "O Allah, mo papa sa, gagn pitie pou li, ale Allah." Kouma mo kapav dir la? Mo garson pou fer sa pou mwa la? Mo garson ki mo pe aksepte fer overtime, rat namaz akoz li la. Mo garson ki mo pe aksepte pran loan, tom dan pese pou mo fer li avanse dan lavi. Demin kan mo'nn mor, ser frer, ser, eski li pou lev lame, "O Allah, mo papa, mo mama, O Allah, gagn pitie pou zot dan zot kabar"? Li pou gagn letan? O Allah, travay pa bon. O Allah, travay pa bon. Li mazinn li so zanfan. Li mazinn li so zanfan. Li bliye ki li, li ti a wit. So mama, papa, li swagn tou le wit. Li ena zis de. Kote ou sakrifis ki li fer li? Si de to pe trouv to'nn fer sakrifis, me sa ki ti ena wit la, kouma ki li'nn fer li? Li bliye sa lepok ki kan amenn enn bwat fromaz dan lakaz la, pou bizin manz sa trwa semenn la. Parski li, so zanfan koupe, vinn zonn, leve, zete. Sa leritaz ki li pou kit pou so zanfan la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, "Wa waritha Sulaymanu Daoud." Li pe erit depi so papa, parski dan so dwa, li mazinn kisannla? Li mazinn so paran, ser frer. Li dir, "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." O Allah, met dan mwa pou mo remersie twa pou bann faver ki to'nn fer lor mwa. Ki apel faver Allah? Ki apel faver Allah? Kone ki apel faver Allah? Ayyub alayhi salam. Nou profet ankor. Dir, be bann profet sa, be se bann lexanp kanmem. Kan pe dir nou enn profet, apel sa enn model, apel sa enn lexanp. Parey kouma kan donn ou enn devwar, dir ou kouma swiv sa lexanp lao la. Pa dir ou pran lao la, met anba sa. Li dir ou swiv li, fer parey koumsa. Sa bout la mo pa konpran. Mo zwer ki mo kontan, mo kone mo kapav zwe kouma li. Me selman omwin mo swiv li, mo aste so triko, mo mete. Mo pou swiv li, mo aste stoking parey kouma li, mo mete. Kanmem mo dire ki mo bat penalti al out lame. Sa enn lot kiksoz sa. Me selman, non, mo pou esey imit li. Kalala osi parey. Li pou sey imit stil la, li pou met so dressing book, li pou retras desin la. Li kone ki apel rod fer parey. Li pa dir sa bann profesionel kapav imit zot. Sa li pa dir. Zis pou profet d'Allah. Ki dir, sa bann profet sa, ou konn kouma zot. Pa'nn dir ou vinn kouma li, li dir ou swiv li. Li dir mwa pran li kom lexanp. Lexanp se kwa, ser frer, ser? Se Ayoub alayhi salam, kan li pe dir so madam, kan mo gagn mo gerizon, mo pou bat twa 100 kout baton. Kone kifer li dir so madam? Kone kifer? Parski, ser frer, ser, li malad 18 an lor lili, pa bouz ditou, 18 an. So madam dir li, to enn profet, Allah fer twa malad koumsa. Get so madam dir li, zour ki mo bien, mo bat twa 100 kout baton. Li dir li, pandan konbien tan mo ti an bonn sante? Ki ena si Allah fer mwa malad 18 an? Ou pe konpran ki pe dir mwa la? Parski mwa, enn zour dan enn mwa, mo leve avek douler latet. Atir mo pas Facebook. Ayo, gramatin leve, lekol, antie lemonn inn kone. Ba li mal leve zordi. Sa zot tou kone. Zour ki li bien, Allah inn fer faver lor li, an bonn sante, personn pa kone. Personn pa kone. Faver, nou pa trouve, ser frer. Nou pa trouv faver zordi. Mo pe trouv Allah dwa mwa. Kot mo ete azordi, mem avek mo problem, mo traka, mo dir, ser frer, ser, me konbien faver Allah ena lor mwa la? Kot mo ete la? Ki mo ti ete? Azordi, bongre malgre mo ena enn twa, wi non? Bongre malgre mo ena manze, wi non? Bongre malgre mo ena lasante, wi non? Bongre malgre mo ena kouraz, wi non? Me ki mo pe bizin plis ki sa? Ki mo pe bizin plis ki sa? Ki mo rode ofet? Sa ki mo pe pans pou rode la, wallah, be, to'nn fini donn mwa li. To'nn fini donn mwa li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki leve lematin, li santi li an sekirite, vedir pena lager kot li, li an bonn sante e li ena manze pou sa zour la, li plis ki enn lerwa. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, me konbien zour nou leve, nou lerwa dan sa pei la, nou? Nou lerwa dan nou lakaz. Me selman, eski mo'nn trouv li? Eski mo'nn trouv li? Taler kan mo al lakaz, ouver mo frizider. Get konbien manze yer, avan yer ladan la, pou leve pou zete la. Ki mo pe fer? Kone ki apel faver Allah? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti omilie lanwit, li zwenn Abu Bakr, li zwenn Omar radiyallahu anhuma. Li dir zot, "Ma akhrajakuma min buyutikuma fi tilka sa'a?" Ki kiksoz finn tir zot dan zot lakaz sa ler la? Zot dir, "Al-ju' ya Rasulallah, lafin." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Mwa osi lafin tir mwa dan mo lakaz sa ler la." Trwa meyer insan ki'nn existe lor sirfas later, zot sorti dan zot lakaz lakoz fin, pena manze dan lakaz. Trwa meyer insan ki'nn existe lor later sa. Enn sahaba invit zot, li prepar enn ti kiksoz pou zot, li donn zot manze, li donn zot tam, li donn zot delo. Letan Abu Bakr radiyallahu anhu poz sa ver la, sa resipian ki'nn donn li delo la, letan li poz sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im." Answit, to pou et kestione lor bann faver ki Allah finn fer lor twa. Abu Bakr radiyallahu anhu get li, dir li, "Ya Rasulallah, enn faver sa?" Li dir li, "Wi, se enn faver." Kone ki apel enn faver la? Sitan pe gagn fin, inn bizin kit lakaz. Sa bouse manze ki'nn gagne la, apel sa faver Allah, mo bizin reponn pou sa. Mwa, mo fini dine apre Magrib. Apre sa, mo koumans biskwi, mo pou bwar dite la. Mo gagn pou fer koler pou ale la. Konbien faver ena lor mwa, ser frer? Konbien faver ena lor mwa? Kouma nou pou reponn sa? Taler avan rant lakaz, debout divan lakaz la. O Allah, be ki to'nn donn mwa alor? Si mo pa resi rekonet sa, be kouma mo pou remersie Allah? Parski lakoz mo ena douler latet, mo dir mo malad. Be sa ki dan ICU la, li, kouma ou pou apel li? Kouma ou pou apel li? Ou finn dir ou malad, ou, li ki ena repli li alor. Mwa, mo kone ki apel enn dimoun malad alor. Sa ki apel enn dimoun pena manze la la. Ayo, pa pe kone ki pou manze lakaz, pa pe kone ki pou kwi zordi. Ah, to pa pe kone. To ena tou sa grin sek la, to ena laviann poul dan frizider, to ena dis, to ena tou sa. To pa pe kone. Be si to ti dan Lafrik, to bizin atann elikopter vinn large. Ser frer, ser, be ki nou pe fer alor? Wallah, be kan nou pou rekonet ki to'nn fer lor nou? Mo pe trouv twa dwa mwa. De la, li dir, "Wa ala walidayya." Wallah, met dan mwa pou mo remersie twa pou to'nn donn mwa enn mama, enn papa koumsa. Subhanallah. Ser frer, ser, pena pou reponn sa. Me selman, poz momem lakestion, kan enn fwa dan mo lavi, kan mo'nn lev lame, mo'nn dir, "O Allah, mo remersie twa, to'nn donn mwa enn mama, enn papa koumsa." Mo'nn dir sa dan mo lavi. Sa mama, papa la ki pa'nn fer pou nou. Azordi, kot mo'nn arive, deryer mwa ena kisannla? Deryer mwa ena kisannla? Mo'nn deza remersie Allah, li'nn donn mwa enn mama, enn papa parey. Mo pe trouv mo papa ena mankman, ser frer. Mo pe trouv mo mama ena mankman. Mo'nn bliye sa lepok kot so zepol ti mo lorye, so lebra ti mo lili. Li res fer letour lakaz zis lakoz mwa. Azordi sa mama la pe fer lakoupaz, kot sa li pou al reste. Mama, li rant dan laz, aster vinn inpe amer. Donk, sa wikenn la, mama res kot twa, hein? To pe debaras li. To pe kone kisannla sa? Ser frer, ser, sa sahaba la vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ya Rasulallah, mo papa pe demann mwa kas. Mo papa, mo papa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Anta wa maluka li abika." Twa ek to kas pou to papa sa. Ser frer, ser, pran li bien. Parski dan dimans, kan mo al kot papa, mo get li, "Bon, pa bliye mwa." An, to pe dir papa la dwa twa la. To pe dir to papa dwa twa. To Sintespri kot to ete la la. To pe konpran bien? Enn papa dwa so zanfan, ser frer, ser, sa ou gagn li parmi bann kafir, dan din Islam pena sa. Parski sa ki mo posede pou mo papa dan din Islam. Taler pa rantre dir garson, sorry, imam inn dir sa, me sa ti tou le, non, pa sa. Me selman pe montre nou, li ena enn lame ot lor la, wi, non? Parski ena so lame, ser frer. Sa papa la, so prezans ki inn fer mwa vinn lor later par lord Allah. Sa lalwa li. Ser frer, ser, remersie zot, remersie zot. Mwa pa, omwin pou enn fwa dan mo lavi, mo les tann li, tann li, tann li. Mo fier mo ena twa kom mama, papa. Mo deza koz sa avek zot. Mo deza dir zot sa. Pa mem kantite bliye pou lepase la, me enn fwa dan mo lavi, tann li, mo fier mo ena enn mama, papa kouma twa. Ser frer, ser, eski mo deza dir zot? Mo fier mo zanfan, ser frer. Sorry, nou gagn drwa, nou gagn drwa. Nou gagn drwa, nou fier nou zanfan, me selman nou mama, papa, sa la non. Erer, ser frer. Erer. Get ki Suleyman alayhi salam ki ansegn nou. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, Suleyman alayhi salam, li erit depi so papa. Parski mem apre, kan li pe fer dwa antan ki enn profet, li mazinn kisannla? Li mazinn mama, papa la. Li kontign, li dir, "Wa an a'mala salihan tardahu." O Allah, fer mwa fer bann bon aksion ki to satisfe avek li. Pou montre nou, ser frer, ser, ki demin mo kapav fer boukou bon aksion, me selman satisfaksion Allah, li pli inportan ki tou. Enn dimoun ki gagn satisfaksion Allah, se enn dimoun ki gagn letou. E li finn atas so paran avek satisfaksion Allah, kifer? Parski dan enn lot hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rida Rabb fi rida al-walidain." Satisfaksion Allah trouv dan satisfaksion paran. Wa sakhati Rabb, koler Rabb, koler Allah, li trouv dan koler paran. Azordi, ou kapav trouv li imam. Ou kapav trouv li pe fer khoutba, pe fer imam, mashallah. Me selman al lakaz, dimann so mama, papa, ou garson ki manier? Mama la prefer res trankil, les lam la koul trankil. Papa la prefer bes latet, li pa dir nanye. Parski so zanfan, li pa anvi dir nanye de mal. Me selman, ofon, li kone kalite zanfan li ete. Ki nou pe fer lor later, ser frer? Nou rod satisfaksion insan, rod satisfaksion nou paran. Allah pou satisfe avek nou. Kanmem personn pa konn mwa, personn pa anvi koz ar mwa, tou pe kritik mwa. Me selman si mo mama, papa satisfe avek mwa, mo gagn satisfaksion kisannla? Mo gagn satisfaksion Allah. Ki nou bizin plis ki sa? Si mo gagn satisfaksion Allah, ser frer, ser, nou retourn ver soura 9, soura Tawba, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd." Bann krwayan, bann krwayant, zot enn sel sa, enn a lot. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki zot gagn Jannah, zis apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ridwanum minallahi akbar." E satisfaksion Allah, se enn pli gran kiksoz ki enn dimoun kapav gagne sa. Si mo mama, papa ankor vivan, ser frer, ser, et sir mo pou kapav gagn satisfaksion Allah. Amenn tou kiksoz ki pou fer zot plezir. Et sir nou gagn satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد. E answit, dernie fraz ki vini, ser frer, ser, dan dua de Suleyman alayhi salam, kan li dir, وأدخلني برحمتك. O Allah, par to pitie, fer mwa vinn parmi, من عبادك الصالحين, parmi to bann bon serviter. Me to deziem profet. To deziem profet. E enn profet, ser frer, ser, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, kan li pe koz lor bann ki li finn gide, li dir, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Parmi bann profet, bann veridik, bann martir ek bann bon dimoun. Se katriem kategori ki ena. Vedir premie kategori, nivo pli o ki ena, se bann profet. Deziem, gagn bann veridik. Se pou sa, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, gagn Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Answit, gagn bann martir. Se pou sa nou gagn Omar, nou gagn Othman, nou gagn Ali radiyallahu anhu. Bann ki finn et martirize. Answit, والصالحين, bann leres sahaba. Sa se nivo. Me to deziem profet, o Suleyman, to deza lao. Kifer to pe rod salihin anba? Non, ser frer. Pe montre nou ki demin nivo ki to ete, ena imilite dan twa. Dan ibadat Allah, pena kisannla ki pli devan. Pena pli boukou, pena premie, tou parey, res pli anba ki ena. Dan lekol, dan sertifika, dan travay, wi, sa to kapav pli for. Me selman dan ibadat Allah, ser frer, ser, zame mo pans pou enn fwa dan mo lavi ki mo ena pli boukou ibadat ki sa dimoun la. Setan fini gagn mwa. Setan fini gagn mwa. Mem mo mem ki ouver masjid, ki ferm masjid, zame pou enn fraksion segonn vinn dan mo lavi, mo ena pli boukou ibadat ki li. Pa koumsa, setan fini gagn mwa. Se pou sa dan so dua li dir, O Allah, par to pitie, fer mwa vinn parmi to bann bon serviter. Mi enn profet. Me selman parmi to bann bon serviter, enn, vedir kontign mwa ferm. Deziem, imilite ki nou bizin ena dan nou. Se pou sa, ser frer, ser, enn fwa enn dimoun vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, يا خير البرية, o twa meyer kreatir. Kikenn ena dout lor la, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa limem meyer kreatir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, تلك إبراهيم عليه السلام. Oh, to pe dir Ibrahim alayhi salam, li vir sa. Li vir sa, li avoy sa lor Leprofet. Pourtan, limem meyer kreatir. Me selman imilite ki ena dan sa profet la, li pa aksepte dir. Li pa aksepte. يا خير البرية, o twa meyer insan. Li get li dir, oh, to pe dir Ibrahim alayhi salam. Li fer mwa dir pa li sa. Sa, ser frer. Vedir kot mo ete. Kouma enn parmi bann savan li dir, kasiet to bann bonn aksion, kouma to kasiet to pese. Sakenn parmi nou kasiet so pese, pa plis kone. Ser frer, ser, kasiet to bann bonn aksion plis ki sa. Montre imilite ki ena ant nou. Sa lien ki ena ant mwa ek Allah la, sa personn bizin pa kone lor later. Sa ki Suleyman alayhi salam pe ansegn nou. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, dua, ser frer, ser, pou sa ti rapel ki nou finn gagne la. O Allah, fer nou vreman vinn parmi bann ki finn konn bann listwar ki to finn mete dan Koran. Sa bann listwar la, to pa'nn met sa par azar, eksepte ki vreman ena bann leson ladan. Fer nou vinn premie parmi bann ki tir leson ladan. Fer nou parmi sa bann leson ki nou tire la, o Allah, vinn premie ki met li an pratik. Fer nou viv li, afin ki nou rapros avek twa. Fer nou vinn parmi bann ki vreman rekonesan, bann faver ki to finn fer lor nou. O Allah, mem demin, kantite maladi to'nn atase avek nou, kantite problem to'nn atase avek nou, o Allah, fer nou vinn vreman vinn parmi bann ki rekonesan, mem dan difikilte, ki nou rekonesan, mem dan bann fasilite, afin ki touletan nou res dir, Alhamdulillah, tou eloz pou twa, lor ninport ki sitiasion ki nou ete. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.